Malolele ia Tonga katoa pēk mō mea mai e he whiawhiko eni ke mau polo kalama TIPV show. Tonga International Political View, o whai atu me tuapure anga, Texasi, Amerika, tahataha eni, pēk mau whiawhia ke mau whakahoko atai polo kalama ko eni. Pe ki mua ke mau whakahoko atai polo kalama ko eni, o ko whiamao ke whai hatau lotu ke kamata aki a e tau polo kalama. E o tua mafi ka mau tamai whakahewani a Fiona. Mau whawhetai hange koe lawa e hiwa ko ofa pe o ko nehanga o kei puke ki mau tolu i he ngahi aho koe ni. Mau whakamalo atu o tua hao omi ai ofa ki a te mau tolu tonga. Ke lawa ai ke mau whai hawhe pōtala noa aki i he pōni. Whakapolitikare mei tuapure anga ki Tonga. Whepe ai wheituu o ko mea mei ai a Tonga. Mau kore ke whakaawa hanau loto, hanau lau marie, hanau atamai. He ilo na mau ako. Mea ki i pōpō tala noa e whai i he pōkoe ni. Mau kore o tua ke tokoni mai ki he Tonga kotoa. Taupa ki mau tolu i he whiawhikoe ni. Ke kauhia mau polo kalama. E si sukalais ko aloka ko mau whakamooi. Amen. Again, malole reia e Tonga kotoa pēo ko whakawhia ki mautolu i he whiawhiko e ni, pēo ko e polo kalama e ni hono wha, volume 004 ai Tonga International Political View. Pēa ko pehe ke u lava pē ke u whai tokotaha to e polo kalama i he pōni, he kulahi pēa ngahi mo ua, mo e kakai o nau ngā aue, pea o kulava pe ke whakahoko ata e polo kalama he kai pe ke hatai me tuku ai. Pea ko tau mua koe o polo kalama he pōni o ku pehe ke ave ai Tonga ki he tumutumu. Pea o ko kore ke o whakatulau heni, pea mho tau hau Tupou Helu. Whakatulau atu ki a kuini na nasi pau, mohona whare alo. Whakatulau atu, pe whakapapalahi atu, ki he kau no pere, pa pehe ki he paremia. Pe pehe ki he kau minista o Tonga, mo haa whai fekau, mo haa loto, mo haa matapure. Mo Tonga ko tawa pe mo mea mai he whiawhiko e ni. Ko lau ai whiawhiko e ni, ko e blessing. Kia te au ki utoi ha o whai atu ai polo kalama koe ni koe Tonga International Political View. Pea ka hange koe lau koe mau tau mua, pe koe tau mua ai whiawhi koe ni o pehe ke ave ai Tonga ki he tumutumu. Ai tau pehe pe he whakaparangi, we can take the tongue and all the way to the top. Aia koe fo i whakaukau ia pe koe fo i tau mua o e whiawhine. Ko e anga whewhe, ke ta awe ai Tonga. Wheitu ko ta pēu ke iai Tonga whepe, ke ta hanga o hake ai Tonga ki o lunga. Tau ilo pē ai wheitu tau nofo ai ngai wheitu kehekehe muri. O tau i he wheitu kehekehe whehanga hangai mo ngai mea kehekehe tau whehanga hangai mea tau moui. Pēa koe tau mua ia koe o e tālanga pe koe pōtala noa e whai he pōkoe ni. Pe koe whaiwhihui uloa ki o pehe, e anga whewhe ho ave ai Tonga ki he tumutumu. E anga whewhe ave he Tonga ai Tonga ki he tumutumu. Anga whewhe hiki he Tonga ai Tonga ki olunga. Pea te ulawe atu pe ki he whaiwhihui koe ni, Pake tau ila ko toa pe, ko e whanua ko toa pe i mamani, o ku waihono kakai. Whanua ko toa pe wahano pure anga, pe wai mohono lao, ai mohono kau taki, nau taki whanua ko toa pe. Pea o ku whie maui ai kakai, o whanua ko toa pe, hangoin ko kakai Tonga, ke tau hiki a Tonga ki oro. Pe ko e whehu i, o wanga whe ke hiki a Tonga ki olunga. Hange ka ku lawe koe a neafi i he ku lecture koe ki he mindset, e koe whakakaukau koe, o e le volo, o e atamai koe o e Tonga. O whie mau ia ke ta hiki,
ai fo i le volo ko ia, ke ne hanga he mindset o Tonga, o ne hiki hake a Tonga ki olo. He, ke tau hiki peko e tau tolu kakai ko a Tonga, alu ai pe, mo tau whonua, mo tau tui, mo tau kuini, mo kau taki, mo kau whai fekau, mo tau whanau, mo tau whangamokopuna. Pako ne makape koe ki olu ngā, koe whakalata atu. He, ke tau sio koe ki ai. Koe mea koe hui koe growth. Na ulawe koe ki ai he ku lecture ane afi ki he atamai. Mea koe hui koe whakalakalaka. He, ai koe fo i tau mua pe he ave a Tonga ki he tumutumu. Ai koe na uhinga hangi koe ni koe ki whirmutoa koe ni ulere ki he meia. Ma koe uhinga pe e kurere. Koe e whie mau ke ave a Tonga ki he tumutumu. Whea pe whei tu o tai ai. Whei ngā ike ke ilo koe. Ne tapua ki i koe he otua. Moho whamiri, moho whanau, moho ngomātua. Koe hape mea te ke whai. Ke langi ai otua. Pea ke hiki. Hiki hake Tonga ki olu. He? Tau whakapa-apa ko tau whuka. Whakapa-apa ki he tau Tonga mo tau historia. Mo mea na tau whou mai mo tau wau mea. Porque taimi me ko mahi no ia he Tonga. E whainga ata mai mo e whainga loto ofa ko ia. Ako utalatu eni. Ka ke peke te aha mea koe whakawaha. E mea koe koe politiki. He? Wai whainga pehe mai. Ko ke alo ai o whakarere polo karama koe napa ke politiki mai. Ko whaitari. Ko alo ke he koe politician ya o go rere ki he politiki. I Amerika. He awe wepe whainga ia unau whehu ia. Ko whia mao pe ke aha me ke tau wako mi ai. A Tonga. O whia mao ke tau hiki e tau tolo e Tonga ki o lunga. O hange koe koe tau mu. E whainga lere koe ni ki he mea. Ko whia mao pe ke hiki haka Tonga. O whia mao ke pehe maha ata. Oh, kaki o lapu ko whia Tonga. O kaki o lawe pe ko hau mei whe. He? Whia mao ke e ke i mai au pau pehe at ko hau mei Tonga. He ko ngā was aloa Tonga e aloa Tonga ki o lunga. He, pe iloa Tonga, kata wa to alo o lere hat alo hataha ki he White House, hoko mai ko Congress, Senator, pe ilo ia ki whanua ko to. He, pa whi mau ia Tonga, mai atamai ko to ape, ke hanga ngā we ho foi atamai, tapuange mo koe, ke hiki ia Tonga ki olo. He, ta tau ai pepe ko hai koe, ko e ta mo ui, ko ta nofo ko he mamani koe ni, o whie mau e ke ta ilo i wato mahu inga. He na e hanga e Tupou Helu o fuaki a Tonga mo e kakai ki langi. Ko ta mahu inga ia. Ko ta mahu inga. Pako taimi pako ta whai ha mea uhala. Ta e whakapa-apa. Ta koe rewa ki hao mahu inga o. Taimi pako ke kape e Facebooka. He Twitter pako Instagram. Pe o kokoe o koe ki hao mahu inga ia. O ke whakamaa i rewa e koe. Ai whamiri ko ke hao mei ai. Pa moho tuunga ko e pako hai koe. He? Ai whia mao ia ke hanga he Tonga o ave ai Tonga ki he tumutumu. Ai ko tau mo a ia. Ai whia mao ia ke tau ilo. O wefo i lao o kui koe. First law of nature. O kui koe self-preservation. He? Pako tau peko koe self-preservation. Ko ha ai self-preservation. Because self-preservation, because self-preserve, go out to Tupou Helu. I'm self-preserve myself. Because go sa ia ya, eh? I mean, go ofa ya sisu, but go te ofa ngiau ya toita. He la kanga ofa. Hango ni ke te pehe. Aki mo tu au te ofa. A pehe ki mo tu au la kanga ofa ko ai he go ofa ya. Ikai. Go ofa ya sisu. Ko te o fai e tupo ia tupo. He? Pa whe mau ke o fai e koe. Ko e Tonga koe. Pa whe mau ke o fai koe. O ke taime ngau ta mau he whai ofa ko ia. Mo e whai ata mai, mo e whai lau maari e ko ia. Pa ta hanga rewa ka makape haka Tonga. Hiki ia Tonga ki olo. Hangi koe myth pe koe tala tupu a koe ni koe o tau siwa i koe he lau koe historia. Ai, whanga ki storytell pe he na e he ki i hake.
e maui, pe ko tangaloa, pe ko hai, a ngai fu, ui koe o tua he taimi koe. A tonga ki olo, o hea laki motna, hiki iha ki olo. He? Au whea maui he tonga, ke tau tokoni e tonga. Ko Amerika, o whea maa kakai Amerika ke nau tuu, tokoni e Amerika. Pa koe kakai pe, te nau whiria taki ko urerei. Ka pauta tau a ko i kau tonga. Hango e ni ko whainga ko ena aku. Keu tala noa atu, ke tau fekau'aki. Mea te ke ako mi au. Ko te ako mo ui. Ako e whakakaukau. Ako e tō o ngā. Me ako ke te whai, ke te langa hake ai hoto whonua, hoto society, hoto family, hoto siasi. E te business. Pako e hape e te ki me ako e whai. Pea koe ku tau moe ko whia mau ke tau whakaukau ange. Koe hana e mea te tau whai, koe tonga ki tau tōru. Ke tau te ke ia tonga ke tumutumu ki olu. Kau alu ke whehu i honoa. Aia koe whehu i ko honoa o ku pehe. Koe monarchy. Aia koe sistemi a kou. Pako pure anga whakatu i a tonga. Versus whehangahangai mo democracy. He? Aia kou tau sio koe ki ai ngahi whakalakalaka koe i he taimini. I he ngahi liu whonua kou kwhai. Pa tau hanga rawa whakatātā, koe mana ki ia o whakaotua. Tau ilo pe i he tohi tapu o whakaotua ai mana ki. He koe ngahi tui i he taimi koe. Tau ilo pe, koe otua, koe tui. He? Ko sisu ka laisi. Kono alo na hifo ki mamani, ke tau mo uiai. Ko tau mahi no i pe koe mana ki ia koe system ia whakaotua. O te tau popo i rewa tonga. He? Te tau hiki rewa tonga ki olo. Nea mau nofo i he democracy, i he uho honga o democracy mo i free world. Tau pe he pe koe free market. Whiri he tangata mo i whine ko toa pe. Ene tui mo ene ngahi whenga kene whai. Kene lawa i o teke i hake ia mohono whamiri. He? Mohono fo i circle hono whamiri. Pako ku sio koe ke he whai kehekehe, o ku iai pe a ngahi mea i he manaki o ku whia mau ia ke whakalere i. Ka o tau osi ilo pe, koe taimi ko toa pe o ku whakalere ai ha whonua, o ku pauki ai lao ke whakalere ai ke whonua koe ia. Pako e lao ko ia o whakotu ia he kau taki ma kau hau. Pako e lao ko tongana e whakotu ia e he tau hau e Tupou Helu pa ma kau ministry missionaries ko nei hau ko me iu lope. He? Pako uhinga ko whewhekai ko whai lao. O whewhekai whai lao ia he na e whau ia. Pena e created ia he kau matao tao i he taimi koe. Ka kai poto ia nei hau ia o me lotu ki tonga. He? Kaya tau sio ke he poto koe a Tupou Helu. Pea koe ke te au ia o kou laukau aki ke upehe ko e kukui a ulakai. He? Hao mea e kukui. Whaahi a ko ulakai mi kolomotua Prince Ulakai. Ko hono toko ua e a tui King Tupou Toa. A koe tamai a koe Tupou Helu. Pea ko Tupou Helu koe advice a koe ki ai ko ulakai. He? Ai whare i koe ulakai koe nei whai koe ki a Tupou Helu. Ko tau pehe koe malu ai koe e ngai mea nei hoko. I taimi koe hono whao. Fo i uho koe o tau ki whonua koe ko tonga. He? Awe ai koe tonga koe ki langi, whoaki ki langi mea kātoa koe tonga. Au tau koe kulawe a koe ki he monarchy. Pero koe hano historia. O tau laukau aki. Fo i dynasty e tolu. Tu i tonga. Tu i hatakalaua. Tu i kanakua. Pero e taimi koe o kuke. Alo e ke ngai whei tu pa ke tala noa mai ngai kakai mai ngai matakari kehekehe. He? Pa e kei mai ko hai koe. Ko whea tonga. Ko ha historia tonga. Taimia ko ke awea tonga ke tumutumu. He kuke ala atu. Pa ke whakakaukau i ke tala noa i ko e tau mai mei whe. Ko hai ho tau tui.
ko hai fua loa o Tonga. They created a Tonga anefe. 1900 AD. I mean, over 4,000 years ago. Me o fiofia Tonga ia ki siaina. Motu ako siaina pehe ni mafe. 5,000 years ago. India, 5,000 years ago. Tonga, over 4,000. How big was me out here? 5,000. Hey? Kifo no si. Kako hono mahu inga. Na e langa ia i he uho. O ka kai na nau tau e whanua. Na nau ave a Tonga ki olo. He? Ai tau koe ngahi tui ko he taimi koe na pehe. Ai ni kou tau ui e koho tau tui koe sun. Tau whakahoa ke he tui. The biggest planet in the world koe sun. Nothing is bigger than Tupou Helu. Okay? When you think of the king, you think of that sun. Taimi o uloi koe la'a. O tuai o lunga and Tupou Helu right here. And that makes me feel so satisfied and happy that I have a king somewhere in Tonga that I'm so proud. He nā hiki i a Tonga o ave e Tupou Helu. Ke tumutumu ki lang. Tako ha tau whai kehekehe ama kakai kehekehe. Ang whia mau ke tau iloi e tau toloi. Ang whia mau lewa ke o te tau tanua Tonga. He? O te ke ha o koe mo ngai fuu. Ta e ilo. Ta e whakaata mai. Ta e whakaapa apa. Ke ha o ke hanga. Tuhifua Tonga ki rā. No. Wai o hinga nei tu o e kolosi. So ke kolosi? Tu o e kolosi i he hine hina. Ko ta ia ko siso. Nei whiri ki ai. Ko siso ia. Ko kolosi ia. O taimi ko ke mahi no ia he toko taha politiko. Toko taha politiki. Ai uhinga koe. Hono ave koe Tonga koe ke tumutumu. Taimi ko hei. Hape hoki pāti. Lere pe koe ai. Ka mea ko whainga koe ke whainga ki he sun. Ke liu kawa pe te ke whainga ke whahari liu. He kai lava ia. O ka kapa hake koe ke umata mo star. Oh no. Hala ia. Te? Taimi ko whemau ke whakamahino iat ka te koe. Ko taimi ko poupou aki mo laukau ako e Tonga au. Pau ilo tau hao me fu dynasty. Na e whakahoe ki whanua ia ko Tonga ki loma. Na e uia Tonga ia hono fua. Ave ko hono konistu tone. Hono whao ko hono konistu tone he. Na e uia ko United Kingdom of Tonga. United Kingdom of Tonga. O kingdom ia tai mini. Ka ko uhinga ko ke whairea ko na United Kingdom of Tonga. He ko fu mahu inga lahi a mea ko nei whai ki Tonga. Hono liliu, hono convert, ho tau hau, ho tau tui. Kene tui, o ku iai, ai o tua. Pe o mo ui ai o tua. Pa ko mo me niti koe. Na ne ilo ai o mo ui ai o tua. Pa ne talange kia pita, kia Mr. V. He? Hifo ki lalo kakao. Kakao pa kapau te ke hao ki tahi. Ki hao. Kapau te ke hao. Pau ilo lewa ko o tua umo ui. He? Aka tau sio ko koe ki he wisdom koe nei ange he o tua ki a Tupou Helu. Wane tari koe lotu koe ki tonu. Ako hifo koe a Mr. V ko kakao mo ne lotu ke whakahao fia na ka ia he fu anga pe ko. He? Fu we o koe bui koe. Ne, tau sio koe ki ai whawholau a ki tau. Pe hao. A koe ne, a whio atu koe Tupou Helu ki koku hao. Pene ilo rewa koe otua umo ui. He? Koe uhinga e ne ave koe Tonga i pou ono. Whaki koe kerekere, koe mea mate kakai he kaka he kerekere. He koe mea mahu inga koe ne
A fio koe pe ala koe Tupou Helu koe kehekehe pe ne o hake ki he langi. Koe fo I tuku pāi. Koe fo I konistu tone ia. Koe fo I contract ia. Moi o tua. He kai lava ha tangata ia ke ne hanga. Vedeki. Ai fo I tuku pā koe ke he tumutumu. Koe tumutumu tu e langi. E koe ne o hake ia koe. E koe fo I tau mua. Ave koe tonga ki he tumutumu. E koe mea mate ka kai koe he kerekere. Ko o whenga pe au ia ki he tumutumu. Te ke mate koe. Ko brea tun ka koe. Ko o whenga pe ke kaka he kerekere. Pape ke ai pe toko tae mate ho family. E koe mea ko o pere ngesi ai tonga. He? Koe ne hala pe hao ave ha whahu ki ho family. Mate toko taha family. Fere. Kono uhinga he koe tau culture ia tau tolu o ko pere ngesi pe o tapu haa. Pa koe lave koe ke te whaka apa I koe hoto. Whonua mo hoto tu. O fie mao ia he koe ni taimia koe tau ave ai koe. A tonga koe ke he tumutumu. Hange koe koe. Koe lave. Pa koe lave koe ke he monarchy. Pa koe lave ni koe ke he democracy. Ai whake tau sioka tau tolu koe demokratia, he? O hinga koe demokratia I tonga. Nei, e ave whoki e Tupou wha a hoko angoloa Helu, Professor Helu, ke whakaako I Australia. To tongi ne ako mea kato. Pena e tau mua. Ko uhinga pe whako e hao Helu pa me he tungi. He, koe related pe kia Tupou wha. Pea whoki mai koa futa hoko angolo a koe kurea pea keo ka futa he koko angolo pea nau whiohi mo ia pau ilo. Hanga historia mai mea kehekehe tonga. Na ea ko I au ki ai. Pea whoki mai koa futa hawha kau poto. Eh? I mean, na kai a taha e poto. Helo koe poto I tonga. O hangi ko futa helo. Pea koe ne whoki mai koe ia o sea ne whakaukau whuke ana ke whao hono api ako. Ke te lawa ngā o ke pure anga. He? Pa koe hao me iai hano ako I koe temo kalati. He? Kai ke hao ia me akirisi. Kai. Ne laki ako ia e helu. He? Laki ako e helu ia ai mea koe temo kalati. Ko uhinga ena kai ke nau ne whemau e freedom e ne api ako ke o te nau tuiha te unga ako. He? Pena e toko ni e helu kotoa. I hono langa. Na kai whao toko taha e whutaia a tenis. I kai. Ai kata uhinga koe tau tolu ka ko futa na nere kamata. Pau whe mao e legacy ia futa. A tenis. He? Kata plean ke pure anga tonga. Whe mao ke mau tokoni ke langa a tenis ia. Ke oa na tuku noa e legacy ia. O e foundation pe koe helo o e ako I tonga. Ne hao ia mafuta helo. Koe tau set koe taimini. O whia mao ia ke te langa haki olonga. He? Ka neongo ia. O kawe ngai mea ko whakaukau ki a ia taimi ke whahatokoni. Ka o toton pe ke tokoni pure anga tonga ke langa a tenis ki olonga. He nai ilo ia tonga he ako ko uhinga ko futa helo. He? Pa koe kamata mea e ko mlawe ki e ko kamata mea temo kalati. Ko tewe ko e tahiwa wau noa, nau mana tu iai, ai laka koe a kau OG, peka kau whaiwhekau, kau a futahelo. E nau laka koe ki palasi, pa nau laka koe ke tānoa ka Tupou wha, angai fo I lao whe mau ke lirio. Taimia koe ako tonga ia na e, tau pehepe tau tauria, na kai ke constitutional monarchy a tonga he taimi koe ia. Na e, monarchy, beka koe monarchy ko absolute monarchy a tonga. I taimi koe e tahiwa maunoa. Paka laka koe kau helo koe ia, kau whaiwhi kau taimi koe. Kau a futahelo. Koe nau laka koe nei whai ki palasi. Ke awhio ki a Tupou wha. Seke koe, kai ke te ofa hata hai tonga, o hange koe ofa koe tui. Kau taratu ene ke mo ilo. E alo hake ki taki, mo ki pare e mia, mo ki tokon pare e mia, mo ki minista, mo hai o fie
Makape hake ke peheke ke pure i tonga. He kei te ke ofa koe laka he ofa koe ai tui. Mahau eiki. E ho nau kakai. Tau sia pe ke tira cyclone. I feel atu koe tui ha ere atu koe tufa koe vai. Ka wawe he sio ai mau tangi aku. Whaka amai na u lere mui a wai maha kuki kane inu. Ngai fo inu ke tufa. Mai kau sotia. He? Ka taimi ko te sio ai koe ke ka tui. O whakatoki la. Ka mea mau toi fie me ai. Ka mea mau toi fie fie ngai ke liriu. He? Paka uhenga pe ia vā lau koe patoa he taimi ka whakamanatua. He kai te ke kakapa koe ke tumutumu. He kai te ke kakapa koe ke sun. No. Ai peho ngata anga. Ai peho ngata anga e tangata mo ke whini ko toa pe i tonga. Ke pite ke a o koe ke tui. He na e pani am he otua. Paka no whai kehekehe o monarchy mo democracy. Ka aku iai pe ngai me ai hango ni koe lua koe kau helo koe ni ki palasi. Na a fio mai kia Tupou wha pa koe nau kore. Fia mau ke ririu me he absolute monarchy. Ke constitutional monarchy. A system ko whakalere kua tonga. He? Paka lua whakea kau poto. Poto whaka otua mo poto whaka atamai. He? Koe tau whingat koe tau tohe tai mini. Haki hao ho tau poto tau toki ai. Ka nea koe tau whingat. He, whanki kakai koe nko whenga tuko ke pehe koe ke. Pehe ko te ke lava ko whaiha fo iririo. Kai ke lava ia. He was pioneer. Hanga koe lau koe e wholofola. Lau koe a paula koe he wholofola. Anything it's buying on earth. O kawai ai otua. It's buying in heaven. He, anything is let loose on earth. Aha mea ko ke let loose on earth. Hangi koe koe whai loto koe a Tupou Helu. E tāpua ki koe kerekere mo tonga me kakai ko toa o ke whanga manu a kau. Me a kā toa i tonga. It's let loose here. Hena kau ai o tua. Ko taimi a koe tāpua ki iai. Ai tā. Ai whanua koe tonga. Tāpua ki a tonga, tāpua ki koe moa. Ko mea koe lau kau aki koe tonga. Ko mea koe lere ki he me ia. He? He ko pe atu koe haa, nau pe he mai, oh, ko haa mei whe. Ko ki whanua, ko whe katonga. Very, very overconfidence. But koe ko overconfidence, koe fie me ape koe, fie haa. He ko ilo. Hanga he otua whakaiwia. O mea maa lohi ke mahino, ke ko atamai, mo ko lota, mo ko lau maari, ke whai ake hafo i ngā awa. Ko mea kono whai kehekehe ia, o monarchy, pa mo democracy. He? He whahinga ia ko mo. Ko whai tala noa, para. Whai laivi mai ko he politiki, o kuke ke ilo ka mea. O tohi, he kuke ilo ha mea, nei ka mata whewhe demokalati. O ko eke ko haa tau mua ko e patoa. O wai ilo e patoa ko haa nau tau mua. Pa koe whi maa eke toi whakamatala toa tau mua ko a agirisi. Nau te whi maa eke wako i atu. He? Ta pēr whi maa eke ke tau wako. A mindset. Ke tau ilo mea tau rea aki. Ko te patatoa pe tapuange mo koe. Noa ia he Facebooka. Bla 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 bla. Pika hano. Hange ko ka fulori ko o kulere ngā tata. Tai aha mea. He koe ka mea ia he atamai. He uto. Tapuange mo koe. Hei whia mao ke ta ilo koe hai whai kehekehe o monarchy. Hai whai kehekehe demokalati. Pena o atu e demokalati e hai ki tonga. Unfortunately, nei o atu e Angolo. E futa helu. Ka nai ne tau mua ki ai. Tau mua beke while kakai mo nau free hafangi me hango ni uriu me he absolute monarchy. Ke oe pure whakaawawe ai tui mo crown. Ke ange peha ki I le o kakai. Pak moni pe ia. We're in the 20th century. He? O whia mao peke ki liriu. Ke liriu mamarie. Mamarie.
o ke whailao e taha, toki alu ke whailao e ua. O ko ikai ke tataha pe whailao e ono. Pasi. Ka kusio ko ke whailao e ono. Inga riu kawa, os mahino e au, a mindset i koe, e taimi ko mouri maha taha kene, whinga i ke toha mea. E taimi ko moure ai, kataki. Ke mau ke iloi, I'm different on monarchy mo democracy. Pako whaala tu koe ki tonga, ai ako koe a krisi koe mea futa. Pena, whakamahino ange e futa. Koe mominiti pe ho o ma vahe. O tai whakapapa ki he, hou eiki, koe ta osi. Pena e hoko. Ma vahe rewa futa ia. He kune ilo e futa, koe hao ia me tungi. Koe tupou wha. Ke lawa whai ha mea ki tonga. Pau whea mawe ke ilo e tonga hono whai kehekehe o monarchy mo democracy. O gai pe ngai fo i lao. Hange koe nau lawe ki ai, pe koe whai taha, pe koe whai iua. Ka ku maa rie. Koe lau koe kau helo koe i he mea koe success koe ai atamai. O pehe. Whakau wawe? Kai change is slow. He? Aia koe tau pehe pe koe whai lao pe taha, hano liriu koe free press koe ke lava koe whai koe kau media koe tonga ne kau ia e whai. Ngai whai lao na liriu. O lava ke hareo. O media. He? Pe koe taha pe koe ua e lao. Kana e lava ia whai. Pa kono whai kehekehe o monarchy mo democracy. Pea tupu haka rewa democracy koe i tō ngā whoki unau. O koe tau sio koe ki he historia. Ka mea wha travel koe futa koe ki karisi. Ka mea na ui ai koe a Atenisi koe. Ko Atenisi. He koe Athens. Capitol e koe Greek. Koe birthplace ia koe democracy. A karisi. Pak whafo mai pēna futa heni te ksisi aluai. Ki ulope. Ka alu ki karisi. Pak wha taimini wha alu ko mui he helu palatawa ke. I he trust ko koe na e. Wea ko koe he tuitonga. Na ngahi ko koe hawehi kure o ko fofua helu ia. Ek wha alu. Wha sio ki ai. He ngahi mea wha alu ka futa ngahi meeting. Ka who mai pe heni te ksisi. O mau. Feohi. Ngahi ni ki mea kai pato ke alu. He? Pako e lahi ngai tala noa. Ngai feohi kwhai. Pa mo futa helu o ko wako ngahi mea lahi ki ai paku. Kawia is one of my big hero. E ngahi mea ko wako me ia. He? I hono ako i ki mautolu. Hono tā ki mautolu. I he mau tupu hake. Ko hiki mea teni sifa ko hono tā. Koe tau mui ke ako. Kaila. Lere, wika, lulu bea. Whakangai mo wai. Ba ale wai lawe kabari. He ka kono ako ia koe ki mautolu koe. Ngahi nganga whakatonga ia koe hono. Tā ki tau toko hono ako i. Koe tā ia koe tā e ofa. Koe tā koe ako i ki tau tolu. Koe mea koe tau makehe pa tau whakaapapa i ai. E tau ongo mātua ma tau family. He na e ako i pehe ki tau tolu. Tau mahu inga ia i he tonga. He? Pea koe whai kehekehe ia o Tonga. I mean, o monarchy, pa mo demokrati. Koe demokrati o koe freedom pe koe ke whiri pehe kakai ho nau taki. Pea pure i pehe kakai. Ai whanua. He? Koe tau pehe koe tau tolu, ke whanki whanua si i o tau sio ki ai. O koe whihe mau ia ke pure i ha taki. Ke take over ai pure anga whakatui. He kono uhinga e hoko e ko dictator. O kai ke anga i kakai ia i he hoko hake ko futaki o whanua. 4,000 years ago, mea aho eitu, a o mayan kia Tupou Helu. O tau kei tu ipe. Ko hae mea ka ke, lere heke i koe ke pehe ke whai ha, liriu ngai fulao. Ko hai koe. Ko tau eke ia. Nai tau ia tonga ia. Nai tau ia me he tui ke tui. Pena i kuna, ha o mai ki he, kia Tupou Helu aki. Pena e whaki ki langi. Pako taimi ko ke momeniti ko ke mahi no iai, pake i lo iai ho mindset. Ai anga whe, ho no whau kua tonga.
Au kai ke toi whenga koe ke whuririu whea tonga. O ke pōpō I a Tupou ono moi whanua. Pakai ki lau ririu. Ai ko pehepe e au koe tau palapare malahi koe tonga koe tau whoki mehe mea koe whakaapa-apa. Na e ohi ki tau toke tau whakaapa-apa. He masi koe mana tuki koe e kukui. He? E koe ko Tupou malhola ia. Wha ia u tamai. Hono a koe koe ki mau toke mea koe whakaapa-apa. Tapu ke u kai tuu. I he tuu he tamai. Masi koe no tataha pe o pē kene au koe si wha pe ko lere. He? Tapu ke u kai tuu. I mean, ko tapu ke u rea noa ia te mko whai kai. When you eat, you have to be quiet. O kai taimi u kai, o kai taimi u blah, blah, blah. Ai ka ngai mea nei a koe. Tapu ke tau ngutu, tapu ke ha. Nei a koe au ki ai he kukui, he whahengoa koe ki ai ko Tupou malhoa. Pea ku te kei mamalu pe mo te kei ngo ia ngai ako nei whaika ki tāo no a koe ki te heku. He tamai, mo whae. Mo whae, he? Ea koe mea kau whe mao koe ke tau ilo koe mea koe tene heki I hakoa tonga koe ke tumutumu. Pea kono whai kehekehe ia o monarchy pa mo democracy. Koe te ilo koe e kita. Ai whai kehekehe mo molu malu, whakaapa-apa. O e te whakaapa-apa ki o tau hau ko to tui pa mo democracy. Pa ko osi lava e whanki fo iliri ko tau lava o vote. Kau whenga fo ke tonga ia ke vote, pa toi whenga ke pure. Na ke pure ane whe I tonga. He? Ko tau pehepe. Tonga is like 4,000 years old, over 4,000. Oku fuoloanga tonga I Amerika. No ngai fufonua whewhe. Ako te ilo koe mahu inga koe tonga. Pa te ilo I lewa. Whakaapa-apa. Apa-apa. Ko mea ka nau pehea toi koe ke ki motu ako ni koe I he patoa ka na e rea koe ka Tupou nima. Koe haneo ke kei lue ai. He? Ka ni tonga. Oh. O spuke koe awe. I won't sleep. Ka olewa ko puke ko awe o whakahu. Hai ka o hingoa. Ai koe na e rea koe fie mea koe ki ai. Ai fie mawe ke molu malu. Tau ilo wa tau hau mo tau tui. Ai pe ho ngata anga. Ai pe ngata anga e toko tah ko tau pe I tonga. Pa kono uhinga mau inga e tonga. He ko American ko full free country. Ka tau pehe koe ke pure whakawawe a kakai. Masi, hange kakai a whangamanu. Kai peke hana mau inga na to. He? Maripe tangata mo tangata, maripe whewhine mo whewhine. Koe fukakai e ni koe he ngahi siasi. Ko alohake whewhine, maripe mo whewhine whai pehe siasi. Maripe tangata mo tangata whai pehe siasi. I mean, ko to o rewe tohi tapu. Ko tau mawahe rewe tau tolu ia, me he tohi tapu. Ko taimi mo tau mawahe ai me he tohi tapu. Fufua tohi e na e wha oi mamani. The Bible. He? Wano mahu inga. Ko tau mawahe pe me ngai ako ko e wholofora mo tohi tapu. O tau whenga ke tau whaka uhi ngai. A ngai mea kehekehe mamani. Ko tau mawahe pe ko pa ona tau whaka anga e tau tolu ia e Bible ke kumi aka ha votes. He? Hanga tau sio kaka taramu. O kou tuyo ke otua. Pa kou whalala ke lau maria ma oni. O kai whi maa hata ke ne wa inga ake wholofola ka pa uke ke moui ake wholofola. Whi maa ke rea mai pa ke moui ake wholofola. O te hako kumi vote ake life ko e Christianity. Halaia. Tai whaapa-apa ia. Ke? Ka pa uke tai loto. Tai loto pe koe. Te kai pe tai me te ririwai. E taimi ko o hanghai o tua ko o a ko I koe. E koe whai kehekehe o demokarati pa moi monarchy. Tau whie mao pe ke aha ki riu I tonga. Hango ni koe whailao koe nepotism. Koe taimi kana o saini ai heni koe ki he meia tu o wani e kurere. Koe whailao pau ke o saini ai wifi contract koe e pure anga.
Pau ke sai nau he nepotism. Tapu ke omi hak family, pe te favor hak family, kau ka hua meia. E heke ke lava o haia he whanau. He, pe ka taha ofi kau. O tapu. Koe lao ia. Koe hame au koe ke ha lao pe hei tonga. E lava ke whau ia he kau wharearea. Koe ha mau mea au whai. Whakau kau e ngai whi lao koe ke whau. E tuku e... O koe ke ilo pa hame au whakau kau i. Whi lao ia. O koe whi mau ke ta ofi a favoritism in Tonga. Whau e nepotism ke hoko koe lao. Whi lao uluaki. Tau pe he peke whakapasi. He koe kakaia I Tonga ke mo mahi no. O peke lava he kakaia whetongi halao. Representative koe ai people koe Tonga. Peko democracy. O peke mo whao lao. O mo mahi no a lao I Tonga. Whakatu be lao. Pa koe whakapasi whai he. E Tupou Helu. He ko hono whanua. Tau nof peka tō ai ka koe whanua Tupou Helu. Koe tui. Kai ka aluhaki kakaia laka he tui. Oh no. Koe uhinga e ke mahi noi he patoa. Koe kure atun ka koe. He I kai pe te ke pūre koe. Ai kakai. He kuai pe o tau ngata anga. Kono uhinga koe tukupā ia koe nei whai koe ki langi. Koe tumu ia koe Tonga. Wau ia. Tarangofua. Ke fo I tukupā koe nei whai koe whuaki ki langi. Paka temo kalati o koe peke to tonu ki ari ki Tonga. Te tau mo ui pe tau tō. Ai whi mao ia ko whi lao ia ko nepotism. Whi mo awe ia whakahu. Pe aku osi Tonga pe ia ka meo koe ke prosecute ia. Ai ka kai kou nau violate whi lao koe ia. He? Ai whi mao ia. Tau pepe whi lao ia tahu to tonga ke whakahu. Whi lao ia taha koe code of ethics. Professional. Integrity. Ai kakai. Rita. Very important. He? He gai te ke whao pe kaha ngai fufoi video palaku ki he whare tui. Pa ke hapa ko era. Ke atau po ke no pere ko po hai koe. Os taimi ke toko I tu. Ki kai. Ka code of ethics here. Uhinga koe saini koe petition. Ke to'o koa hokasini pe oku. Ke si to'o ki to'a. Pa kou tui pe koe whakatoa maala pa koe to'o ki to'a. Ka koe whai code of ethics ko ia. Ne to tonu ia whake to'o ki to'a he taimi ko ia. Pa kai whake lava. Pe sai pe hena e whoki mai a whustua. Ne whoki mai pe ko ia tokoni ki he. Tokoni ki tui. Whaka whofa. He? Pa kono to'o kona whustua ko he taimi ni. Koe me he parliament, mahala pe o poke. Ko te pe koe lao. Nei poke pe mo agrisi, kana kai toa agrisi. Ka me toa ai a fustua ki toa. Ko tau pe hepe. Tuk pe fustua I loto he kei lua helo pe. Ka te hongo ko si o stoa fustua. Ton pe ke toi lere pe fustua for the next time. Ai ko tau pe he ko tau tolu. O ku fie mao ngai wha ilao e ke hu. Code of ethics. Ke malu I mo pure I ake. E whanki ka kai kon kou whakahu ko ki loto ko ke whare area. He? Mai anga whee tau malu I ki whonua. Ko o mahei pe a koe me code of ethics. Tau koe ki tua. Ake tau pehe pe ki tama ko ni koe na area whee mea ko ni koe ka tupou nima pehe tene whakapongi. Kai hae pehe na ke lue holo ai. Ma si. Kana ka taimi en koe. Taimi koe ke hau koe pure I koe absolute monarchy. Mana tau koe. Koe anga whee e ta rea ki ai. Ki he mea koe ki to tonu ki ta rea ki ai. Ai koe code of ethics ia koe a pure anga whee mau ia ka pau wahalao pe hei Tonga. Ka umou whanongo mai ka whare area. Pare mia. O whamai o pasi. Kai ke pasi ia ka proposing ai whi lao. Pe kusai pe, I'm pretty sure kai pe whai code of ethics I Tonga. Porque code of ethics ko ia malu I aki. Ai kakai, ai whanua, ai tui, ai kau taki ko na ko
Whakapai paholo ki Tonga. Heke holo. Code of Ethics. Ko e ni ko Amerika. Masi ko e ki alupea ko vana pe ko ha mea ki whai ha mea rea noa. O sto ko ki tua. Te whakapa apa he social media. O sto ko ki tua. A wani ke kau whai whekau. He? Hinga ke whai whekau ka nau toko he ni. O sto taha whai ni kai pa angkau Tonga. Nau hai e loya. Ke lawa e loya. Ko hai ne toko ki tua. Eo. Tau e helu. Tapu ke whai mai ke whi uta mata e kau. E ka tau henga koa tau tolu. Whi mau e ke tau whaapapai Tonga. Whi mau e ke tau ofa ke he Tonga. E ka te hao pe koe Tonga. Kai pe koe mau e Tonga i Amerika. Pe koe New Zealand. Pe koe whi Australia. Pa pe he pe Tonga. Code of Ethics. Whi mau ke paine Tonga ki ai ka pa koe taki koe. He kai te ke kai pe koe pa anga pure anga pe as pa ke alholo koe he uretio me whangi show. Pa ke pehe te ke kei hao ai ke to e lere he wataha wataha. Oh no, we ton ke te whiri hata aia koe. Laka koe ki uta, tō hafu manioke. Whai hao ngā oe, o aonga. Waki ta tonu e ke hanga, au whia mao e hanga utano koe he lecture ni afke mindset, ke tau iloi e tau tō. Ano whai kehekehe koe mana ki mo democracy. Pe kui ai peho no anga democracy, ke he taimi koe free market, taimi koe whemau ke a koi e koe kakai koe ke nau whau koe resource koe whanua. Taimi koe koe hua i koe democracy. O nau toko ni. Whakaloto la hi e kakai. You are free. Ke langa e whanua, hiki e whanua ke tumtum. Pako pehe pe koe konga e hu mai e democracy. Excuse me. Ka kui ai pe hono ngata ana. Too much freedom, ai kakai. Pe tau misuse le pe tau toho tau power. He? Tau whie maure vai e. Ko na uhinga no whau koe lao i he pure anga. I whanua kotoa. Kene hanga control e kakai. Pa koe kakai lewa. Na e whau koe ke whiri ho taki. Poe hai mea o ke whakamohe mohe ai pe koe ke alo whiri. He? Pa whie mau ke a koe pure whakavahe i Tonga. Ngai mea whie mau ke a koe. Tau kei tono no. A koe koe ke o te keheke horo. Si ofi pa koe ki nau. Topa hanga he lao malu i ngai mea. Ko toa pe uk whai. E ka pure whakavahe. Ke o na hanga ha taha ia. O ne toho aki i koe. Ke kaka e whiri. He? Ai hok whia mau. Ai koe whai kehekehe ia. O mana ki. Pa mai democracy. Ai koe nau lawe ki ai. Pa mai tau mua. Koe ave Tonga ki he tumutumu. Pa koe whaiwhai koe na hoko pehe. Koe taimi koe kou tō ai koe Tonga. The modern Tonga. A koe tau pehe pe koe he taimi ni he oku. Pure anga whakatui. Ka whakalere he konistu tone. Pe nai whakalere he democracy. E tau pehe pe modern. He uka ki hangi koe taimi koe. He? Taimi koe nai absolute ai mo. Pure whakawao pe koe ai hatu. Pa koe ne hoko ake koe ni koe, ki he taimi koe, oku, tau pehe pe koe modern ai, pe oku waiki li riu, i Tonga. Pa tau hanga le pa tau tolu, o tau iloi, a ngahi whanki li riu kou whie mau. He? Ai whaka he koe tuu koe Tonga, pa ka tau whekumi ki Tonga, e pehe mai he Google. Pa pehe mai he history. Ko Tonga koe third world country. He? Pa ko whe mau au ke ataimi. Ke oa te pehe mai ai fu niu si ko Tonga koe third world country. No, I mean, I don't want it. I want to hear it. Whe mau ke pehe mai Tonga is whalakalaka. Koe taimi a koe tahiki ai koe Tonga koe ki olo. Alu koe Tonga koe ki he tumutumu. E taimi koe whakalakalaka.
O kai ko whakalaka no pure. Ko whakalaka. Ai whonua o ku lava kakai o nau. Tau hipe ki nau tō. Kei te whemaha tō koni mei muri. He koe tau whewhakatau'aki. Paanga. At mei tō pure anga. Tau ne hiki e paanga tonga ki olo. Poi taimi au ta hiki i ai. Ai tonga ke tumutumu. Tonga ngahi pia kanu tau tāno ki ai. It all sums up. For election ka agna e whai koa nepo. Mindset. Poi atamai koe tonga. Ka papi tau siua holo i tonga. Ngai mea kehekehe o hokoi. It all boiled down. Ke mindset. Whakaukau koe tonga. Mono atamai. Mea ko tau beo ke whai. E whamili. E siasi. Nā kai ke tuwa pe siasi. Io siasi. Nā whakaukau. Nā ere maha kakai. Ko hana whewheho o whakatoho ki siasi. Hena te paanga lai. Nā kai hango e taimi koe ke miliona e te toa. Ka taimi ni koe malope o whai o toa. Ane tau hikita mai te ki Fana. Ko tarang koe mea ko malo he mea koe area. He? Oua. Nā whenga maha taha ke area moa. Mea ko kui koe taimi ko influence ai koe taki. Te area iha foi mea. Ke te mao. Ta to tonga. He koe kia te paanga. Te huai ka ki foi sias. Ke whahano langa hake pa te toktotongi. He? Hango ki whare kanu mau hiki mai ki ai. Taimi kana o maari e mokoa. Pa wai tau mua. Pau tarangi. Ko fie mau. Na manofe ki apartment. He nau. Tok hiki fo o mai. Ke ta hika api. He? Pena e tau mua hiki afe. Hiki ki mua e December. Taimi ako koe teke a te ngā oe. Ka koe area. E ko tila, ko motu ako India. Behe India e hau ia o poto ake he toa. O te lawa mau ki api e te hiki mai ki ai. He? E whia mau e koe mea koe area koe hau ia me mindset. Taimi ko tupu laki e koe atamai. Te wai whahinga ia ua area e koe area kaka. Kehe ai area koe tama ko poto ko mo whakaukau, mai area tama ko kaka. He? Wai whake whahinga e koe area koe kaka, he koe te mea ko tāpeu te whai o wahana motive. Koe motive, koe hā ho tau moa. Au tau pehe koe monarchy, nei peho no tau moa whoki I hono. Nau tau I koe whonua, pa me laki tu I mo aho eitu. Koe myth whoki nei pehe whoki ko tamai koe aho eitu ko tangaloa. Pehe koe nai. Sio hewa tangaloa me langi. Koe taimia koe myth koe taratupua. Ke whewhine. Tara vau, me niwa top tap. He? A wei ko vae popua. Pea. Ha ere hifa. Peko e tau. Ha o mea. O mātua e aho eitu. Pa pehe koe nei tamate e aho eitu. E hono step brother koe nau. Jealous. Pea tai whakama ui pe aho eitu. E tangaloa. Pako tangaloa nei pehe koe kāsini au. Hawea hikure. Engo ui ke helu. Helu lagi ko hawea hikure. Mo maui. Maui kanu aluko hiki fo I tala noko ko moana ko iloi mamani. Ai myth ko Polynesian. Heka tau pepe nei ai hono tala tupu. Pero ako e mea lai me kau India. Kai taimi ko nau. Asa pati ko tope. Pe kwa hoku ki good friend ko India. Wani ki business. Ko nei whamatala mai ka. O nau tangutu. Pa nau siofi e nau ki tala tupu a story. He, pēna e whiwhine. Nai hake me he vai tawhi. He, o toki hawa o sio ke he tama ko pehe ko a koe tama ia nai. Whao ai ko koe kakai India. Whiwhine mai. Ko tau tolu ia koe pehe ko tangalo ana koe otua. Amini tau ilo I pehe taimi koe. Nei te kia I koe ke tui otua tau.
Ke no tala tupu ai ko Tonga. Pea wai e whakaukau, ke hataimi. Ke hata whai tā nope. Ke tau tangu tupu me tau remote. Tau sio hana whai tala tupu a koe. O hanga koe hana whaka tupu ko Tonga. Mo tau o mai ke taimi. Ka pata tau liriu democracy. Koe haa nai hon tau tā tupu a. He kai lava ia. He koe liriu ia whai ake tau. Kai hau. He lava liriu lau ngutu e mo kape Facebook a. No. Ako tau mea ko kono whai kehekehe ia demokrati koe. Pa moi maanaki. Pa koe mea koe au mai ke taimini. O wai ki liriu i Tonga. O kui koe ani ko whakarere he tui. Whanua whakatui. Kai whakarere he kunistu tone, pe koe demokrati. Pe koe haipure anga koe nei people ko he taimini. Ai kono ki miti mono ko liriu ia koe. Ka koe wheinga pe koe ako o whema e whangi liriu ia koe ni koe ke whole ai koe kautaki. Nepotism o te whakahuna whamiri. Code of ethics. O ke whema uia. Ke whakapapa tako tape. Whema o ke hold koe responsible o ka pauti ke kai hapa anga puranga. Ka koe mea taha. Koe treason. O whema uia ke ai ka he mea kana mui a koe akirisi. He taimi kana o New York ai. Koe mana tui. Koe fufua whakahu ko akirisi. Na whakahu ia koe tutuuni a whakamau koe Tonga ko hoku kasini ko o koko Tupou Helu. My first cousin. En tamai ulahi hek tamai. Koe fufua whakahu ia ko akirisi pohiva. Mana tui na o New York. Pea koe ko kakahake elevator ke o alke ko ofisi. Mo hao isi ana pe mai katea. O ke sio he makasini koe i New York. O ke sio he newspaper koe i New York. O asia i ho mautui. Ko bat, what? Naka mea nia he hiwanga futupu. Ai alu koe akirisi koe ki New York koe whae koe ngahi tala koe me ngahi lau koe ke tui. Na ako i New York e. He na olau ki New York e walu hiwa. Koe mana tui koe epa wau hao tā mai ke utamai. Tārangi. Whanau mai ke whai mea kono koko. O ale wa kumi newspaper hao moia. O lau i newspaper. E nau he? E nau tala noa kaka Tupou wha. Kana e kaua Tupou wha ia. Kau tā noa ni koe ke. Kaua Tupou wha ia i he tui. E koe fufua tui ia nā hano mata i tohi koe Tonga. Tui poto ia. Tau pe hepe. Unau poto katoa pe. Te poto pe mo Tupou luak. Kau tui pe whakaako. Na e ako ma ono mata i tohi. Koe tohi koe Amerika koe secrecy tohi koe ni koe kaua i koe mamani. O asia Tupou wha. Koe te fia te la waka fu tohi. O asia to tui. Kaua Tupou wha iai. Ai ana ha ere ma Tupou wha ki Amerika he taimi koe. E ne whenga koe ke sell koe ngai bond koe Tonga ke whenga ke langa koe ai airporti. He? Ai at whukia kauia he taimi koe Palestini koe na e to'o ki tua. Palestinia na e whelenia mo Tupou wha. Ka kai milione Amerika na e wheleni mo Tupou wha. He? Na nau visit nau toki Tonga. Ka ke lava ha ma o ta fupaanga lahi, ka lau ia tohi. Fupaanga lahi me Amerika ke tokon ke langa ake airporti. Na e ma o paanga ia me he Middle East. Mea ka tafi mo mea. Ai kore koe he ne afio e Tupou wha. Pake tala mai, na ke pehe na e tai ofa Tupou wha. I kai. Se ne ha ere holo, au alu kisi aina. Ko ne whenga ma tau whonua. Au kau e he tui. O kou pehe e ne si whenga. Ke ne hanga langa hake o tau whonua. He? Au whie mau e ke tau ilo e whai kehe koe monarchy mo democracy. Whie mau ke tau ilo, ko e anga whie e tau hiki haka Tonga ke tumutumu. He? Wanga whie.
Pako whia mau ke tau. Whakatahataha o whake Tonga. Whia mau ke ririu tau whakaukau. Pako whia mau ke tau pōpōi. A tau tui ma tau pore anga mo tau kakai. Pako toki taimi e lava rewa ke aloa Tonga ke tumutumu. Paka ke tau ia Tonga koe third world country. He? Ko whia mau ko taimu ko whananga o kia ko mamahia. Ka hae whanau pēko pēr ei tapuni hongutu. Te ke rea mai ki Tonga. Ai whaka mea nau lao. O tuk te keke nau sio nau toi Tonga. Ka ka nau tala no. Mam nau sio pehe mai ko Tonga ko third world country. Ka kai whaka nau ilo historia Tonga. Ka ko mea ko whe mau. Whe mau ka taimi ku ririu e fo i niusi ko ia. Ririu me fo i historia ko asi ko ni ko he. Taimi ko te whekumi ki Tonga. Ke pehe mai ko Tonga u whakaraka. He? Ai pa ngai fu tala ia ko na tohi a futahero na ne hanga whakamatala. Ngai palani ko a kirisi ko na ne whenke whai ki Tonga. He? Na fu whakariri fufu. He ko ne whenga whakana o tala noa whuki ia. Ki he taimi ko na riu kawai ko a pāresi ko karisi. I mean. Pe tau tala noa ki ai he te tau lawa whahari u kawai Tonga. Taka e atunga pe whuki e ta tai pe ne tau mua. Mo ne motive. Pe hau pe uka ke hoko. He? He awhia Tonga i he taa siso. Uhinga e kolosi. Awhi. Pa neonga e whenga atu a Amerika. Neonga e whenga atu a siaina. Whenga whuka siaina ki Tonga. He wangea Tonga ia ki palataisi koe he Polynesia pe koe Pasifiki. Ki siaina lai. Tokonia e siaina mo siapani a Tonga. He mahu inga Tonga. Pakapau te tau ilo e tau Tonga. Hono mahu inga. Ho tau whanua. Ho taimi kou tau lere whakapolitikare ai. Ho te ke lere aki ke kākā. Maka kulea aku he kou lere ke politikare i Amerika. O whia mau. Whia mau ke o ngoi, e koe, taki, no pere. Nai mea mai no pere. Hau ki heni ma. Whiohi. Whai tala noa politiki. Pako foi whare i koe ki ai. Whia mau ke mau ofa e kakai. Toko ni e kakai whaanau ki businessi. Okay? A foi fun a Tonga ke toko ni ke kakai small business. Pako ki tola ua ngeau, pe tō ngeau, pe nima ngeau. Ka te whenga ko ki te toko ni ke Tonga. Ka hiwha ki te ilo ki te tai mini i ngai tuunga ko he whakapaanga. I he lere ko a Tonga. O ku whia mao pe toko ni. Ka whia mao e kakai ke toko ni i ki nau to. Toko ni i ki nau to ke nau whia mo nau whia mao ke nau nofo nau whonua. Ka koe toko ni i koe whai me taki. Ka pau ko haa ere a Tupou Helu mo ene ipu vai. Ane whaki ke kakai ko ene si safa ko he tira. I mean, ko hai ai ki taua. E ta lere holo e ka. E ton ke lue Tonga ko toa peo mui ka Tupou Helu. Tau sio koe ke mea koe whakatō ki lao. Te whia lau pehe koe tui. E? Te tupu hake kau ki whanki kau politiki a koe taimini. Koe tupu hake koe nau tolu. Koe kākā atu. Kākā e nau rea mai nau whaka eke. Ta tarangi nau whakalongo peki nau tolu e pa nau ape nau tō whauha mea. Toko ni e kakai Tonga. Alme ap ke api. Tā no koe haa mea ke uwhai ke ulawa toko ni kakoe. Pie mau e toko ni. Ka neongo ia. Ofa pe ko whakamaala atu. E whai kehekehe o monarchy. Mo tupu anga koe democracy. Na e maa uia mhano a koe e futa hene whai kalasi a tenisi. Pa au tā noa pe ke kau pato au nau ilo ki ai. Ilo pe agiris po hiva. Al mau e whare i mafuta. He? Ka futa helu ia. Helo ia e ako i Tonga. Pene ango ia.
Nei ke whakapapa pēr futa ia. Ke tu I. Me hou e ki. Na e mao e mea koe mama he koe siana palau fesa poto. Ofa he kakai. Tau whawhetai ai. Ngai kakai hanga he otua o omi. Ke toko ni ki tonga. Tak whawhawha pē a ngahi me ena e whai a kirisi koe na e sai. Whaka ofa ofa. E whenga pē ke toko ni ki kakai. Mono whenga i koe ke hou koe ai kakai koe i he mana ki ke responsible ke o te nau. O te nau kai haapanga. Ka koe mea koe nu hoko koe taimini. Ka ngai tokoni ko koe ko mana tue ko alate koe taimi koe. Ko eke ange ko ku whaamiri pe ko seso koka. E seso. Ko whiwhu hongo furu miliona ka ne mai minu usila ke langa ake hala. Te alo pe koe o ngahi pe hala e koe lei mātua hala koho mari. Ka tuko u hala kehekehe. Ai fo kata pe fo kiata mai. Oh, ko osia. Every year, pa anga ko o me no usila. Mo Australia. Ki Tonga. Anga fe. Ano hole kauta ki ke responsible ke paanga. He koe ki whanua o sisi. E ne hu pe ko hataki e ki loto. Osi. Ma he ia whake he koe sio pe ko he paanga. Os heke. Te? Kia taha ia e tu mao. Ai koe me e ko tau fie mao e ke tau I loi. Ai whai kehekehe. Ai taki koe hau moi tui moi manaki. Moi taki koe tau toltonga. Ko ki tau wanga tau tohe taki tonga. Te ke alu hake pe koe ia, pa te ke fia tik teita koe, pa te ke mate pe koe, te ke lava hawhai lao ia, o pasi. He? Ai me e koe tau kakapa pe koe tau toke umata moi star, moi sun, mo langi, moi tumutumu, mate ko pau. Ak whi mau ke ako koe he mea kone kou talatu he was hoko ia. O si hoko ia. Neonga kou rere i Amerika. Kou rere ko whinga aha ke whahatoko ni ki tonga. Kou rere noa ia he koe mea ia o koe ke totongi ia. Ka maa peo whi mau ke ririu ki lao koe ia ke aha ki waha e mea. Kou rere o ke ko hapa anga punga mea. Kou ka ha whainga maari. Ka lawa ke whahatoko ni ki tonga. Ni Texas. He ko whanua e ko niu mahui. Pe ofa pe, ke mau lotu mai, tau whelotu aku. Me vahe o kwhai he pōko ni. Whaka politikare mei tuapure anga, Texas, USA. Koe whainga pe, koe ofa ke tonga, ke tonga ni e tonga. Whaka mama, ke atamai koe tonga. Mahi noi. Ke mau ke mahi noi, ai whai kehekehe, o e manaki mo demokarati. He mau novo he fufonua demokarati. He? Ke kakai a hene koe ki aha nau. Te sio koe ki ai. Ngai kape ko whai koe ka Trump. I mean, mo kakai ke mo Joe. Hai whini mo toa kani kane toki vauti hake koe ke tokoni ka Joe. I mean, ko demokarati ia. Freedom, freebie. Au no fai. E koe mahu inga ia koe ke ta iloi. Ai tonga kita. Mo ta mahu inga. Mo ta ave a tonga ke tumutumu. Mo ta whalala ke mea koe nai ohi ak mo ngahi koe aki tau i tonga. Pa ke ta iloi. Neongo e whanki liriu koe ni kou whai koe ki ngaki lao koe whenga pe ke toko ni ki tonga. Ka e kei mana ki pea tonga. E kei pure anga whakatu i pea tonga. Tako ngai tokoni kone kou whai koe he patoa e tirila mo Sharon mo mea. Whakawha ofa no ave koe koe ki he tokoni ki he masiva. Kai oana ke whai ia. Ke whenga ke puke ia ke hataha ke vouti ka mō tō i he wāwhi wataha. Te mōka tomato no pilisone. Hala ia. Matu wai lao i ki ai. Nei o sto oe ka kai ki tō. Whaki tau ataina ke masiva. Ke oana ke whenga ke hanga. O ke hook have ai masiva i tonga ke voti ki ha whaahinga pāti. Tuk tau ataina peka kai tonga nau poto pe nau tōlu. Mahino?
Tau tolu nei awe ki lang. Pe au tau pota pe tau tau. Neonga tau si. He? Ka koe si. Aha. Ai fuka kai Tonga. Nai Tupou Helu. Pe awe ki lang. Pe wanga he otoa malo i ki tau tau. Ofa ke tāpua kina ki mautolo e he otua i he whiawhiko i ni. Pea ofa peke tā wāko hanga he mea i he pōni. Pea kai ke iai ha mau pē nolo he pōni. Pea koe e pē taimi te mau pē nolo. Pea e pē taimi te whakahoko at pē au ai politikare. Koe ni mei toa pure ana. He kai rawa ta ofi. He? Pau peke whakahoko at. Ofa la hiat ke te ki mautolo hana kotoa. Ke tāpua kina ki mautolo e he otua. Until next time.